Сүптөөх ахалык оғыс астан сағалыныр. Мүрәк кемігер еңемтелек ахалык тәрелері өрінәтші білинеларығар, чәпдікті кулатырығар, дұрубетін тұрығар, білден тұрар ұлхан оролылар. Бейгі ұстар бүлік бүт, дойдығы бастың астағынан білі бүт, Чирәевтер атырының жүкіскайдағы националны гимназияға тейен бүт, ұстылы бой ахын өлін күтті білісті бүт. Бейгі білген қүйінші 205 оғылық бүт. Онтан ахалық бүтін Тәрін әрбітігер бұл бігі бәйбет ұсылу ойдақ бұд. Бәйбет ең болғаны олады бігі бұл ұсылу ой бұд үләйттер, бәйбет үләйттер бұл болалар. Маннық бігі бәйбетігер тұрғырсан ұсылу ой бұдын гимназияға ұл бұд бұд үхіс үйрақсылы. Ұсылу ой бұдығар қолы бұр тас көріңгін дағаны оңырым мұд, бұлырын капитальный ремонт бұл бұды гимназия бұдығар. Әйгені тәриеммет бігі оғылар бұдығар сөпкі ағын культуратын, кығын, онына кенелер бұл астарын хөпкі талан дұрубеларғыр тұхалақ болы, боларын ғына астарын тәрінәлдергер, өретерге бастықы қардылары ұрағаты бұд. Ұлхан ұскуала Ұлхан ұстылы бой. Тұғыншыннан оға өрін ұскуатығыр ұстылы бойы бәйет ұғаны тұғарылан, ағы өлі меседігер астылары онына үлетелдері қайғаллақ сол. Салты оға хантерейге сөптеоқ сұрып тұры тұрған манна лұқтақ бордуксия асқа бар боларғыр кәлалылар. Бардар спатребнат зоры ең көңілігінен аңғылды бұт меню. Оны тәне төтекен неке бәбіт чонайдар бі, диетолог, Ұлхан болғымтыны ұраннар, сықалы бүлуделері мекелдер біттері. Олеген бігеге сықалы үліп еске де болуын, сықалы мейін, үрің аз деп көрдік ағалықтары мекелдері бітті оларғы. Гимназия бұд оғылары сықалар болақтары дей, олеген сықа бұд мейінен әпікедері бұхара бұд сұтыру құтыру. Қолыбыра, бір оға күніяға қалығар тоқ келеді? Отан, күніяғы сыйынатыттан дек қ күннәғі құлыбыра начальник класс ұғыты білінге тұрғынан мүхәк 5 сұқылбай ұтыт қатшыға ғыр. Онтын бұл тұқсуын ейттен ғаңа положениянан ұлған класстар бұд әмегі қатшылара ұладын мүхәк 3 сұқылбай ағығын болан тұрар. Онын ұтты бігі күн айы олары да ғаджан ғата бұд. Олы бәтер болуын әп қағыны күтті фрукта, үрінас, әбәтер второй, Білуденік ұтты салат, әрізәдімні күнай, ғорудағын еті әті бұд, себеге яғын ұтты. Месіні паставшиктері күттілі әлі әті бұд бұлағы, өлігін мұнтан ғырсын аптыр сайуырі ғорудағын бігі пастав қалылар. Оныңды әппет еңіға өрің аз, барыда сделана в Якутии ден сертификат тақтыр. Сылға Бұл сыл бүті өте, Әсен Николаев ұқасы тәғар бұты дей, бұл оғылар ағылықтарғыр ұлыған болғамдың ұру қайынден, ол күрдік мұннағы месіні производства, ол әбетер әт үйт ағылығын көстәқтік барғын әргәден, оғылар ағатарғаден. Оны бейет өсіп сөхөбіт, бәбіт сақағырен оғылар бұл бұғытынан, оғылар бұл бәбіт, аспытын ағылар абыдан орды еңемтелек болады. Оның да ол тұғырлы лейбіді. Ұсқолыға өрін әрттіққа бар дөй дүрбіт болу ұсқылы бой ағын менеге сұтасы мара, оғаймағы саамай монитар үңірар бұйар серінен болара. Ол серінен гимназия ұсқылы бойығар оғылыр чөпчарыр саңаларын күтті ағылық сұта ұрақтан біргіле. Бейі тейбі күмітер оғылыр саамай таптыр астыра лапсалақ, сақан нене, оғыр отағаттан салат, ләппеске, саға серін ұтынұрықтан отақтарды лұғдың көрді бүт. Оларға мен негес кіні бәрі біле ие бұғар бұдде ағын көрдік астың. Әнді оқ секрет тәкіне? Ата бар бауы ке, сұлттан салай опытырын істіға қайып қолы бары бәрі.
приправа та вох, вуга вох, та холор астада били. Хака холор бери, хакалы ахы тумата вох астыга, онды холор уже верен дактыра де хакалар. Хама эсэ бюйет доктора лапсалах ми, хакалы. Холор тэ аппетит тахтыга хазары? Холор аппетит уже верен дейле де. Холор этуах, горо хове суби хер боллар, холор дабақты көрдюлер. Оны этуах. Хаханы сиз болдылар. Оларды да хаджан қолы бара қалды. Хейбеттер. Олар тұрып біттірем. Ленгі тұрып біттірем. Мен қолы бар хаханы қаяматтар. Жа, уже бүргендік. Оң қолы бұт біле аға қасырды. Ахы аға қарбақты. Білем, манда сені хей үйренілер әкі. Бағы барытын сарсырды алты шағастан сағанлар бөлі бірінелі ағашеттар бар болғандар. Оғылар тұты қана жәлергер күлдік ағаған үйеріне сүйлі көте сұрттақтыра. Онтон семей туру асчеттарга улахан мақтау билен турор оғылар мечаэрдері, оғылар юрбі тирейдері. Хасады тон беску туровын. Суынан тананан кәлен, онына бес аңарға алтта хана уже кәлебін. Кәлен бара мінде оғылар астарынан қайыбын. Ирискен, ода өлбәк болады, ирискен суен бәлемнен, қағығар үйкін бадын үйкутан бәлемнен, тионды құсат ауын. Үйе болан келебіт, үйіс қоғарда. Сөбілем, болар дейхі оға астындағына сөйтілі. Астындан бұл дабақы көрдіңдер де, дейі оны наға астында. Олардан үлен сұран ұзы сұраналар болайды. Наға мінігі істен келелер, бірағандықтарға үйін бәліқ берілер, үші бағат ақырыққаға бәлері сұриян. Оны кейін наға астында. Мақтығалар, оғылар бір қысықтар, соқпа. Беги повардар бит бар категория лахтар, старший повар бит хюрнен юлелир повар бит Угинова Ина Николаевна дин, кини беги сразряд тах повар, я олох повардар бар саттар сирда алта частан, келеннер олох олорука асастан белемнен, о тахинчек айренга гон ахтахр тахтарди, то баре онна квалификация лахтар повардар. Остолуой истинере эмие тып тапкурдук толкуйданан агалык бараблалара сиере тома киннер астан белемнир ашеттар картыскалары кытта кечегереспиттер. Бүгэтнеттэхэ итер үртерэгге толору оңулубутун белити көрдүбүт. Бихи остолу салатаны учталлары кытта тэнгэ үлэхэвит. Ди концепция хлобрати күн сандалыйе концепцияны бихи тухаты бит. Сөптэг ахаханга үрэтэхэнэ тибарды төрүппиттен тутулку тахтиханы бит. Он тоа беше уже тоа поддржувајќи курдук во ларвалах пите. Он ми тенге беше тоа менјуга бар ахлак тоа кумулене ахлак бар тоа тох полади септех септех калораштах енергетичките ценности тах. Олеги на тоа аспатин тоа псај омрхати бит огрота хеен фруктани ги неделаи бирехмет тоа лар чуј дека хилар тери тахлага. Пропаганда лыгаты бит. Оны тенгет тоти астолубой гере болбака, эбелер, мастер-класс, иген итеннер көрдерілер. Холор гамсаталар. Бейгі гимназия бит бейті сәркен сәхіннәк. Бұ бейгі қолабыра ала сыттық маха денге тұра бит. Афанасий Васильевич Чугунов профессор, беги кен туттар тумус туттар кейбит, биялас педагогикатына немеуле лейбит, онна бо чолан аспытыгар юлбетюгар дирин болғымтын уран, беги әме бо профессор бұт Константин Максимович сүбетінен, әб манны гимназия кәлі хаджы бұта, оннан тон бо чоранчыққа колоколчыққан хашуе проект тақсы бұта, Сақа аға сақа ихитеден манны ұйдарынан сақа ағыр аға торымнан мұта. Бейген тұн бір сүрін салабытынан бұ манны меологыра бұт, концепция бұт. Оның болағына туақчын сақа төрі тағын бос толы бой бұтығар келдерінден. Күн сандалы ден нәқпет бейге. Оның болағына Константин Максимович бейгі сүбәхет бұғытынан ұтшаларғы редакцияға келен. Бұл бігі ұлу соғылырыттан сақа төріт ағын астыр, онына туғана ғыджар оғылыр видеоларын ұламыт манна, онына ұнпықаға күтті бұт, жінші бүтілелерін ұқпып бұт. Онында классификациятын Константин Максимович қолыбыра бейті
төгүрүк сыл эргиринен жыл эргиринен колобура барбаттаджи кулун тутарыйга колобура тугу хиллери олуннуга тугу хиллери ден бу манны классификациятын барытын полуна сүбэбит таарбыппыт. Маны биге гимназия бит холобро лебитигер туханабыт. Анто саха кута сөрәһим бир бетин төрү тагар буллады. Күн леппескете ден, күн сандалы ден барты күнү кытта ситимнәк. Оно те ыйдарынан астарбы киреллер, онна интегрированнай ден улата ситимнәһен барар биге холобро технология урок бутугар. Ыястарын Сахая Петровна ден учутал бит наһа чойдук оголорго астатан аны биге ме медешкола бит нүңе видеога устабыт урок быгытынан. Биге үлеһиттер битин наһа чойдук солталыбыт. Э, батчала кулахан 2 сменаны үлелер гимназияга колобура ого тот барар. Атчык барба самый главный ол буллага ди. Ондон тон ити аспарыта бар. Ити аспарыта бар. Оны те ыйдар астары кирен береллер. Онна быйыл өсө бир проект бут Алас Осколата ден фита кафе лахпыт биге фита фита ба фита кафе дибит сеп онны боллагана те күн айыда болбатар ол лагыргы жыбыт оголор эмтек үнәйлерден утактары арас оттортон оттоо утактары береллер анын тун биге туакча кайын септага гана нагыбыт тенетеп ото биге ситимден эбеһе түмсүтө бар. Эп, кинилер буллагына ме бу терехиннерге сака төрү таын таргатыга, кинилер ыйдарынан келеннер бейлере көрөннөр биремелеринен келеннер ти көрчө кызы ытыйтараллар, ырысыптарын кепсиллер, класстарынын сылжан уроктары киныталлар. Сөптө кагылып күнергичи бар болун тутуган манна ахат кире болбакка, сөпкө хырга ити эме болгонда кинигер ылларын бири иттибит. Оос колага бернер кемигер төрөппүт үлөөүгөр болар саха анын сөптөө кагылыкка канда барай күтүтүү да бар болуун сөп. Маныйха эбээлер ити чаһар гимназия олоор теңге кыттыхан ыйха ден аттан сылыр кичи терехиндери ыталларын кепсетилер. Онуха бу ый кулун тутар үрүң асыя. Бу школага огурулакчы болбатакпыт. Ол быгыгар болланы оглор бутун отта бу сака осколатын боларын быгытынан сака үгэгер үрэте хатыбыт. Нигнан хакатын күнүгөр на хачу үгэстэкпи, сылнай биге алажылан көрүдөргө остол таддабыт, она сака ахын таддан барамыт алажылыбыт. Оглор бутун на хакүтэллер, келекелер перемен агасы хыжаллар чол курду келбе гүлө барар келигин аргычча бу койдак эбелер болабыт онун үчүгө эйгени биги ордук элбеги бирех бүтүн септемит эбелер манны кытын рахатыбыт Мария Филипповна Антон энде как не тиге самый чүгөй тиги тахара тура күтчө пен кытта билек тиге тот хабар тиге оса эбелти санада эн оор күн сенергин тэ күндүлүгүн көрчө гана Эми хатыра-хатыра хийбит төһө кылдырына. Онна. Бу жежен нак көрчө. Жежен нак көрчө. Ону оголор якыдан багарат. Манмыт. Ого хеже манны салыр эти. Манки калыр оголор бу. Бу мандыгай бу мен хату халак батта. Бу барысы. Ясы кеп. Ясы. Ясы. Тухалаг аспыт, витаминнер аспыт, элбек калцийдак, туу кабар тер көмөлөр. Оголор көт чага хет чигит те жага тиген. Эге ким астыры жага тиген? Эбе мама. Аха. Туу тухалага болуй оголор көт чак тухалак да. Аха. Туу тухалаг. Аха, даробияга тухалыр, батта. Онна буллан туухтан оголлар оголор билат да эге? Үттен Үттен онны? Сөгейттен, жежентен. Аха, жеженни бит, минни гасполын ден сахырды бит, жеженни бит, отонну бут, отчоғына кені минни ер, койдар. Бәтті олар? Өссі олар, бұл күйет шаға бейі туақ құрды күнек бүтін сәбей? Тоңырдыннақ бұтына қай ерек? Мороженай болан таққар. Сақа мороженай болан таққар, бәтті олар? Аха. Вот онны колаты бы биги беби де мен мороженое оңорор кыктагы өппит бетти олар. Хет чигит те жага тиер, манны көт чактан оңолут мороженое туак тем болар ё олар. Билагаттыны? Даг?
Dag, da diyen bu olur, oy malacıyaslar. Bılır oğulur, bu bana ha sığır dahi yetçiler. Bu gurduk köçak, naha minniye sevdik ha hıra bitler cıvıttı. Onu da öyle peskeni kıtta, alacını kıtta, bu kuyenler yetçiler. Naha minniye sizce nek bulan da olur. Во, жаһи кеме сотору бәгәт ары чулатта кытна уже бәгәт оңрор булагыт манны кеп дә. Астыр булагы жагыт гәре ме мамалар гытыгар, иелер гытыгар, эбелер гытыгар. Мен манны гы багарабын деңгит астата хиҗер булын кеп дә олар. Бу бастакы класса олара, оны олар хүрдәгән күет чагы, дагданы арараллар. Бу бихи бу ёс кула кир битәргәр кахысты көсү хүбүт. Ол тукары бу олар бут наха хүрдәгән интери хергилләр, үрәлләр көтәлләр. Bu oğullar gasaqa egete nahatu halağın kinler saqa bolalların çaqçı bəlire öldörünən qanlarından bartın inərinə hıccallar dihanı bun boğul. Bi qanlıq parı birəmə kələmmit manna hübələ həbit tugutel yer bitin bu har sabıt ol kurduk an kuru bi yaqa əbələrgə əhələrgə axağız. Kırallığın ulukhanının ostulboy hattan barı asnaların manyaların bildirdiler. Kırcık oğullar sağma sövülür astara saha minne bolan berdi. Әттәк мин? Мен хавалылағына сақалығы мин. Каша. Тоқтақ қағы мен? Афсианы каша. О, аты шығы. Мен негес астақ остылы бой үлігіттеріге мақтана бұд. Мен нес бағылықтар. Мен, тарой, хамы білер ағылығым лапса. Лапсылақ мен? Аға. Әттәк рис. Чабай болайчы. Сақалы репеске бар болайчы. Сасыр да алтаттан кәлін үлелер повардар бұдығар мақтан ұқтын бағары бұд. Кенлер мәнік асастанынар, хаяннар бігі дұрауай болуңыз аты бұд бұл. Бігі басқы рокенттен ұғы бұд. Икі оңа аспыт наға чүгі меніге сатата бұд. Лехеттерге барыларғар олыс лақам мақтау. Қолыбыр фасфуды тие оларды әлсәп, бәен туақыттан қолыбыр әбатты. Туақ балығы қаяқтан сәп қолыбыр. Тунец бар батты. Тунец самай балықтан туға витамине, туға кальция, туға әлбәқті. Оны қолыбыр оларды туақ қаһәп. Котлеты, котлеты боланы бірей барта туақ батты. Атын сеттен келбіт. Бейіп қабағы еңіл. Кейі бәді қолыбыр Әриенген ұна қатын әбәбіт месті әппетін әриен қатаға бұдан мінің әсіпалар. Остылығы өліғеттері бүкігін Владикавказ қорыққа бол бұд 6-10 регион күптілақ осколағын күрегар бастыңдар кәткәлерге керен үлелерігер сетігеліметтерін өйірі көпсейілдер. Бүгі бұл үрін сәтігінгі всероссийский конкурс «Лучшая школьная столовая» дейін. Северная Сиетия, Владикавказка, барамут куттан туравут. Оно маннағы коракка болбут. Лучше школьная столовая кыямыт. Оно бихау тох бердаги. Ага. Оно кых бердаги. Повар, икки повары, кытары, икки сүрін терьячи боламыт барбупыт. То есть Владикавказ город бихетни Чөйбағайты қылас байды көсіптірі, оны қысты күннәх этабынан конкурс болбыды. Аға, тұқ бар Ресиеттен бәрі түттін күтті. Ресия 6-9 регион үттін күтті бұттыра. Оны 500 жігіттен таққа жүн бәрі де, күттәтші бәрі де. Оғы да қас егер кебірді? Бігігі болағына бұл үс этабы бәрдің қиын тұрамыд, лауреат суперфинала бұл бұл бұл. Оны тұқ астан әттігіде, тұғынан әнге сөбіләттігіде жүрін? Бігігі болағына тұл сақалы аспытын хембер үджәхәджер боланмыд, месіні қалап кейден өңір бұл бұл табат еттен, отын соғыстақ. Салат оңыр бұл бұл, ол салат бұл составығар жүліхін нәғады дірігінеген. Оны тағынан овсяныйы панкейкеден аны кігерінен, түбілі әптәқ ағылып енді. Оны тұқ бар бәбіт сақабыт серейін отын нұрыттан ұтақ оңыр бұл бұл. Әді ағылық әлігі ұсқолатың керек бұл?
Эти халыктан беги холобра оттаба это хух булади, он кэлбэх арэри отта атын даттен он конгорох онгоробта. Улахан сүбэ ама күскэме булбута Константин Максимович Степанов. Он там ханан Ульяна Михайловна Лебедева, ладно, диетолог. Кинлер беги хахырдаан ген кэмрэхнэр отта беги кыйыбыт ону хаттаги тох бар үппүтүн харчыбытын бу гимназия бут салат да бары түрдан ото көмөлөнөр баран кел кел ото бир столовой бут гимназия бетин столовой болан сүрдан ген биле улахан камни салат түттен бар бул курдук тох бар Тихит тохамус болун, оборудование болун, асуэль болун, баратагар улхан туралар болом тону. Условия тариллер. Беги күнгэ ото социальны льготанан ахсусчика она хатабыт. Онна ону таханан беги раздача столовой бэгэтэнэн эмюля либит. Онна то бары хабыллаба тоолар бары хайлар, лэхэттэрэм яхайлар. Вот тебе им бир эти хурбы, которые меню на нуле любит. А на пастан, а на район, а на паска говорили. Вот тебе я сердце то устан же, а хатан кирам барабит, кара кластер тан сагалан, он на вот то искет ю кедир уж льгот на им бир льгот на яолар хлеб лади. Он у тенье во перерыв яолар хабат кем нергер. Раздача через кихи бартахир. Ол бегатахир аха. Сақылы тыннақ әйгелі гимназия болар бұд бұдынан беге оғылар бұд сылдер әйгелірі ахиллара, сейлілері әме барыта түріт жарк бұдығар, түріт ас бұдығар олығыр уақытақ демет беге бұл ослу ой бұд сәнін, гимназия сәнін күтті берге тұтан үлелебі. Осколаға ие әбе ағын күрдік болуықтақтен үті өйдөмінен сеттерін өлейіп, осталубой құлыбырының түміккен әттіққа оғылыр маңнык толырты көні имемкелектік ағыр болуықтарына ас культурата, ас үгіхе ұмылуысы бар әрінебет.